Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bái ókkol, diyan hóbor loiyóre agi onorálla buli ekkán Ruáinggale Mog bagi loiyóre. Arekkán óilde Bangladecór mazé sesse foróinna fuain ókkol, foróinna háfes fuain, moloi fuain, moloi ói giyói de ar háfes ói giyói de endilla, iínoré suru gorédde endilla kessú hóbor loiyóre agi. Añára yar age fúnilam de Bangladecór mazé fuain suroni en fúnilam. Ehón fuain no, háfes moloi suroni neille hoódde fúna zar. Háir, incállah añára sidá cúru gorí. Aziya tarík óilde 2 tarík, 5 mac, 2024, din óilde bicíbbar. Toi hóbor foila cúru ziyán asé, yián óilde Bangladecór hóbor. Onorá eçé fotó mazé dekódde, uggúa óilde Mog bagir bor kutta, ar uggúa óilde ARSO-r bor lidar Kokoling mazor gua. Dhagottu zibá asé de asé, íba mane Kokolingor báina buli hoór, zibár nam óilde Mujib. Toi íbaré Bangladecór ziín niki fuzi kemor mazé ARSO ókkolor activity ókkol asé dhoilla bodhoilla. Íinor mazé bout kessú íbaré zimmadar diyé buli hoór, háir ziyán ók. Endilla Ruáingga koumor bútore sai sai nojuwan fuain ókkol, buijjó né, zeilla niki onorá hámica dekó gura gura furoinna fuain ókkolore bóle endilla Bangladecór refuji kemor mazé ziín niki mazi fazi ókkol asé de asé, ítararé, mane eçé zibá niki Mujib hoódde asé yá, íbar torfóttu mani order goijjé de bóle, hoóde tuáñra fottí ekzonor mani ziín niki guang ókkol asé de asé, tuáñra fain goró de asé, íinottú hoóde saiyóre hoóde foróinna fuain ókkol, foróinna fuain ziín niki háfes fuain eriya, hefzohánat forer, yáto modorosat forer de endilla fuain, yar bade ziín niki háfes ói giyói, yáto moloi ói giyói de endilla fuain, hoóde endilla hoóde tuai tuaiyóre añáráre diya foribó. Buijjó niya? Toi mazi ókkole hoódde íin añárár fuain niki, aññí tuáñráre ditam. Te en hoiyóre ar mazi ókkolore dómki der bóle hás goríyore ítarar torfóttu. Te fuain íinoré loiyóre ki goródde en hoódde hoilé ítarar torfóttu endilla Mog bagiré biser, kessúre military re biser en hoiyóre Ruáingga ókkolore, Ruáingga ókkole zanar. Te hás goríyore Bangladecór mazé aziya buli no, buijjó né? Yar age onorá bout bar endilla beca beci Ruáingga ókkolor gura gura fuain ókkol hefzohánattu azi giyói de, modorosattu azi giyói de, endilla maa bafor torfóttu endilla sair zon, fañs zon, só zon, hát zon, ancto zon. Hoóde añár fua uwá folana hefzohánar mazé fonná foittó, entu hoóde hoçé azi giyói, hoçé luwain no fair, hoçé tuwain no fair. Yar bade ar kessú maa bafe hoóde, mani ki no hoó, añár fua uwá hoóde folana modorosat zar, folana hefzohánat zar, eçé rastattu hoó azi giyói. Buijjó né, hás goríyore Bangladecór mazé endilla hodún hátiyar dóriyar fathi ókkolor bútore, buijjó né, kessú hátiyar dóriyar fathi eriya, buijjó né, onorá hoói faro, aññí nam dóri no hoóir egun. Zetará niki hámica Ruáingga fuaindor endilla gura gura nojuwan fuain ókkolore endilla sur gorí loi zagói, loi zaiyóre ítarar brain wash gorí baade, buijjó né, fuain íinoré kessú fuaindore endilla udda goróde ítara, zeilla niki fuaindore gazar mú, buijjó né, gaza taza dhoilla dhoilla hábaiyóre, mani ki no hoó, zeilla niki añára tuáñra uggúa mesal hoóm onoráre, tuñí fan hoó, fan háite háite ubbác ói giyói, tuñí fan no háli no faro, komotat endilla ói giyói hálot, tuñí cuñça hoó, cuñça no háli no faro, ubbác endilla ói giyói. Endilla hodún mani ki adot banai fela bóle ítarar torfóttu hás goríyore Ruáinggar endilla furoinna fuaindore loi zaiyóre gaza mazar. Toi ítara mani ki no hoó gaza no faile luma lori no fare, komotat endilla gorí fele hálot. Toi mani ki no hoó ítara, ítarar ziín niki lidar ókkol asé, boro ókkol asé, ítarar torfóttu hoóde eriya. Tuáñráre mani ki no hoó, gaza diyum, dhoilla bodhoilla diyum, ziín niki mú ode sis, tuáñrattu folana gorá foribó, dosana gorá foribó. Te uitará yó gazar lot lagi giyói de. Te ítararé bola zuriyóre dhoilla bodhoilla ókkol mani ki no hoó, zaré mara foredde asé, ítare no maraiyóre, mani ki no hoó, dustor, ducmonoré no maraiyóre, dustoré mara ba dhoilla bodhoilla, endilla kessú hálot Ruáingga ókkole zanaiyé de asé Bangladecóttu hás gorí especially. Toi kessú Ruáingga ókkole mana gorédde eriya, Ruáingga koumolla báf óiye de, báfa sinta gorédde endilla manúic ókkole. Tuáñra nizor apna apna ziín niki háfes fuain, baade moloi fuain ói giyói, yáto ehón hefzohánar mazé fonná forer, yáto modorosat fonná forer de fuain asé, íinoré sólibolla, kiyólla fuain suroni neille de ítarar dóri dóriyóre, tura tura thiañ di diyóre, mani ki no hoó, Mog bagiré ítara bisi felor buli hoór. Ruáingga ókkole hoódde hás gorí Bangladecóttu, buijjó né bái, enolla report zanadde. Te etolla buli hoóre kessú Ruáingga ókkole zanadde, mani ki no hoó, tuáñra nizor fuñzi aindore sólibolla, no sólodde hoódde hoilé, toi ítara loi zaibó tuáñrar fuain íinoré, baade golot rastar mazé estemal goríbo, golot rastar mazé estemal goródde hoilé, zetará niki Arkanor uttor doin no sine, endilla zagar mazé, bastair mazé nizor dustóre maitto zaibo de, eçé nizor dustó ókkole hono ítara sai no táibo, ítarare nizor jan zargói de hoódde hoilé. ítara solai dibo. Ar baáz thaimor mazé Mog bagir loi dustidari goríbolla buli hísafe zaibo. Mog bagittú zetún estemal gorón asé goríbo, goijjá baade cúndor gorí ore zeén niki ticu asé, ticu, maincé ticure cúndor gorí bát kessú maincé dekí de, ze fot cúndor gorí beci zotton gorílo. Buijjó né, bát hái baade, kessú hái baade cúndor gorí mukkán husi fut gorí ore besar talat félai de. Te Rohingya koumoré yó yar age endilla Mog bagiye gáñthi ókkolor mazé gíri gíri ore Rohingyar fuaindóre saf goijjé de dahá giyé, ziínor mazé especially becbák háfes fuain ókkol, moloi fuain ókkol, yar baade ar kessú foróinna fuain, zetará niki háfes ó no, moloi ó no, endilla fuain ókkolore especially añára dekkí de asé, añáráre report ó zanai de asé. Te yián óilde Bangladecor hóbor, kessú Rohingya ókkole hoódde, tuáñra fuzain dóri sóli rakíbolla. Yar baade dusára hóbor óilde, ziyán niki añárar Arkanor mazé, ziyán niki Potthum Roni asé de asé, Potthum mazé endilla Mog bagir torfóttu Rohingya koumore endilla hodún hodún fara ókkolor mazé zaiyóre endilla zobordosti ókkol gorér, zobordosti goríyóre hoódde ki, tuáñra tuáñrar fúañti miliyóre hoódde ham gorá foribó, yar baade añárar hédmot ókkol gorá foribó, yar baade añárare teks diya foribó, buijjó niya, mani bára keraiya eriya. Zendilla niki eçé zanai de motafe, endilla hár ekkán kessú, Pokthum mazé ziín niki fara ókkol asé de asé Rohingyar, endilla Rohingya ókkolottu hár ekkán farattú 33 lak háñsa háñsi thiañ Mog bagire bára diya foribó, keraiya diya foribó, teks óileyo hoi faribá, ze honó kessú hoi faribá. Buijjó niya? And ziín niki 33 lak thiañ dóre Mog bagire keraiya diya foribó hoidde asé teks, iín fottí mace mace diya foribó de hár ekkán farattú Mog bagire. Yar baade endilla aró Pokthum mazé endilla sówan háñsa háñse farar mazé bóle Mog bagir torfóttu endilla Mogor, Mog bagir kemp ókkol banaibó. Banai baade ítarar torfóttu endilla hár ek macor mazé 33 lak thiañ dóre Rohingya ókkolottu keraiya hísafe ítara loibó en hoódde eriya, buijjó né ze. Te yar baade aró endilla Mog bagir torfóttu Rohingya koumor bútore endilla Pokthuttu eriya dodiya, buijjó né, hár ekkán farattú 10 háñsa háñse Rohingyar fuaindór, mani ziín niki nojuwan ókkol asé eriya Rohingyar hoicca hoicca fuain ókkolore diya foribó, ze tará Mog bagit góliyoré training wagaira dibó, Mog bagiye ziín niki golot rastar mazé estemal goré de asé, endilla eriya. Te endilla goto guzori giyé de sátta mazé endilla Rohingya ekkán, Rohingya ókkolor farar mazé zaiyóre Mog bagir torfóttu Rohingya ókkolore dhomki di diyóre endilla hoiyé de eriya. Mani bola zuri, bola zuri Rohingya ókkolor endilla nam geram loibolla. Ziín niki endilla hár ekkán farattú Rohingya ókkolottu endilla 10 10 fuain ókkol endilla Mog bagir mazé gólai dibolla, mani Mog bagir fúañti miliyóre ham goríbolla, buijjó niya? Te endilla Mog bagir torfóttu beca beci zulum sitom dhomki ókkol Rohingya ókkolore dedde yíanolla bóliyóre Rohingya ókkole endilla mani ki nohó fara íinottú, zaga íinottú Mog bagir zulum sitomottu basibólla bóliyóre endilla oinno oinno zagar mazé dár goi hoór. Kiyólla hoddé hoilé Mog bagir zulum sitomottu basibólla bóliyóre, yar baade ar kessú Rohingya ókkol áñçi áñçi dár goi, ar kessú Rohingya ókkol endilla doriyar laine dár goi, endilla beca beci hótara zan loiyóre kélai kélaiyóre kiyólla sirif Mog bagir zulum sitomottu basibólla en hoiyóre. Te yar baade Pokthum mazé endilla aijjattu hoyek mac age mani ki nohó Mog bagi ókkole zaga íinore kontrol gorér, kontrol gorí baade Rohingya ókkolore zeén zeén mone hoó en en ítara dhoilla bodoilla gorér de eriya. Toi Mog bagi ókkole ziín niki Rohingya ókkolore zulum sitom gorér de asé, íinor zoriya Rohingya ókkol beca beci ocántir mazé, duk mazé asé. Buijjó né ziya? Toi ítara nizor ocántir malumat ókkol, hóbora hóbori ókkol endilla social media mazé zanaibólla bóliyóre onoráre hoór. Te hás goríyoré ziín niki Pokthum mazé Rohingya ókkolore bola zuri 33 lak thiañ dóre farattú tulitó sár hoódde asé, ódode Rohingya ókkole yó doódde en hoddé hoilé. Te aziya ze zagar mazé diba de asé, zaga íinor mazé áte suk asé, zannare Mogore de félot diya, ziínore tuáñrattú loiyóre abar tuáñrare zulum goríbo de ódode. Buijjó né ziya? Toi íinore faille endilla thiañ foicá iín táke de en hoddé hoilé ere ítara sóiyi rastar mazé estemal goró. Sóiyi rastar mazé estemal goró de en hoilé endilla kuñri moki íinore dahái faribá. Te yar baade kessú Rohingya ókkole hoiya, hoódde Mondu Busidong endilla aró Arkanor mazé oinno oinno kessú zaga ókkol asé, buijjó niya? Mimbiyar mazé óite, Agaicór ki óite, Akiyafor mazé óite, boóut zaga ókkol asé. Te éçe bútore becbák kessú Rohingya ókkolor murubbi namor maincé mesal de de aññí hoi fari kessú maincé eriya. Hóde Mondu Busidongor hóde ikká ikká hóde fura Arkanor mazé 70%, 80% Mog bagi kontrol gorí félaiye, Mondu mazé óite, Busidongor mazé ikká ikká óite, buijjó né? Lekin hotá yián monot rakíba de, kessú zetará hoóde asé, tuáñrattú Allar uore tawakkal nái, Allar uore bórosa nái, nizoré nize musolman hoiyóre ende dawa goróde asé, lekin musolmaniyot tuáñrattú nái. Buijjó né? Iman tuáñrattú nái, imanor jozba tuáñrattú nái. Yar age sáhaba keram ókkolor zomanar mazé kafer ókkol loiyóre houwa houwa musolman ókkole, buijjó niya, Sáhaba keram ókkole, hoówa sáhaba keram hocót hoto házar endilla Yahud Nasara ókkole lorai goijjíl de, Allaye taráre kamiyab dil, ziín niki musolman ókkol sáhaba keram ókkolore kiyólla, tará tó Allar uore tawakkol, Allar uore borosa accíl étalla bóli óre. Te añára tuáñra Rohingya koumor bútore kessú murubbi namor elómdaror manúic ókkole hoóde, yar baade ar kessú endilla faltu faltu manúic ókkol asé, social media mazé awaz dede. Hoóde Mog bagi beci powerful ói giyé, Mog en ói giyé, ó en ói giyé, ó en ói giyé. Tuáñra áte sóu sai ziyán niki hoóde asé, zeto powerful óibok, buijjó né? Ódode beng háiyore dholu marai ókkol, hók háiyore dholu marai ókkol, iín hoddúr powerful óibo de. Buijjó né, zattú iman asé de asé, Arkanor mazé aziya haliya foru toccú, buijjó né, guzori giyé de mac ibá óite, goto mac mazé óite, hoduggún báiyain ókkol, ziín niki sóiyi Rohingya ókkol, ze tará niki Allar uore tawakkol gorí óre, Allar rastar mazé cóhid ói giyé de asé, nize cóhid óiye de no, sirif hoduggún endilla kuñir ókkolore jahannamor mazé foóñsaiyóre, mani óiye, Arkanor mazé kessú Rohingya ókkol hoi fare, tuáñra hár uggwá Rohingya ikká ikká tó ziín niki awaz dode asé, ítara hoi no faribá. Buijjó né? Étolla hoóide báiyain ól, hás gorí óre Arkanor hálot bicí nazuk ehón. Mog bagi foittó din, foittó din, foittó din, foittó din e zulum no goródde añárar Arkanor mazé eén ekkán muru nái, eén ekkán fara nái. Buijjó né? Hár ekkán murunir mazé Mog bagi zulum gorér. Buijjó né? Hás gorí óre añárar Rohingya koume boddac gorér. Hás gorí óre añárar koumor bútore kessú gairot sóra Rohingya ókkol deci bideci tú ikká ikká tú ze tará niki decór hók no saá. Endilla maincór hotá fúni óre tuáñra giya goródde. Buijjó né, Mog bagir hémayot gorór, baade Mog bagir tabbi gorór, dalali gorór, bekkún endilla dahá za de hás gorí óre. Hár ekkán farar mazé ziín niki Rohingya koumore zulum sitom goródde asé, íinor mazé hámaka ekzon duizon Rohingya hámaka cámil táke, ziín niki tabbir namor, dalalor namor manúic ókkol. Buijjó né, tuáñra bazi ól sóiyi thík ói zogói. Buijjó né, tuáñra thík ói zogói. Tuáñrar zoriya hoduggún mozulum bekusur Rohingya ókkole duk far hoi no fare tuáñra. Aziya tuáñra tabbi gorí gorí, dalali gorí gorí óre 1000, 2000, 3000, 5000 nizor fet falibólla, nizor fuzi aindor fet falibólla buli tuáñra nizor gínor falibólla, endilla hoduggún Rohingyare síñor gorí felor Mog bagir hotá. Ar hoduggún Rohingyar fuaindor mani ki no hoó, bátor gorá cáror, buijjó né? Ze taráre zulum gorónor zoriya Mog bagittú gunári loi loiyóre kessú Rohingya ókkolore sátta sátta baijjai zulum gorí óre mari feler Mog bagir torfóttu, hás gorí Rohingya ókkolore. Ar kessú Rohingya ókkolore baijjaiyóre faní gorí felaiyóre bútore mani ki no hoó lak lak miliyon miliyon Borma thiañ loiyóre ze tará niki nizor gór bari, maincóttu dó gunári, mani udár loi loi endilla gorí óre súri aiyér, súri aiyé baade 1 mac, 2 mac, 3 mac, 5 mac, 1 bosór ó no guzorér. Zargói bútore faní gorí felaiyé de Mog bagir torfóttu zalem óle. Buijjó né, iín fottí ekkán zulum, iínor mazé kessú kessú Rohingya ókkol cámil asé de dahá zar. Te hás gorí óre añí laásottú hotá yián hoiyúm de báiyain ól, añárattú golot ziyán asé de asé, dekí de asé, fúni de asé, maincé hoó de asé, yián onoráre añí hoóir. Te hámica añí onoráre request gorí báiyain ól, hás gorí Rohingya koumor bútore zeduggún elómdaror namot, siyasotdanor namor manúic ókkol asó, yar baade ar zeto kisimor hátiyar dóroiya báiyain ókkol asó de asó, sóiyi rastar mazé onorá nizoré nize estemal ó, nizoré nizor mani ki no hoó, nizor organization ókkolore estemal goró. Buijjó né? E Mog Borma ziín niki asé de asé, iín Rohingya koumor honódin afon no accíl, age yó honó nái, mumkin honódin no táibo. Mog bagir loiyóre itar loi itar loi cíyar di. Te cíyar di faribá de honódin kamiyab no óiba, buijjó né? Honódin kamiyab no óiba. Honó hádisot, honó Kuran Córif, honó zagar mazé, buijjó né, Yahud Nasara kafer ókkol honódin musolmanor bái ói no fare, honódin musolmanor hamdorot ói no fare, musolmanor bálai no saá ítara honódin. Buijjó né? Musolman uggwá zettór hóraf óuk, musolmane be musolmanor saá de. Lekin añára Rohingya koumor bútore kessú manúic ókkolor imanor komzurir zoriya tuáñra ódode Mog Bormar faldar mazé théng dito sóde dahá za, Mog Bormar noor mazé théng dito sóde dahá za. Tuáñra hoódde re aziya hoóde Mog bagir loi miliyóre hoóde military dahái, fisóttu hoóde añára Mog bagire céc goijjúm. Hotá yían honódin no raikbó. Goto bosór Rohingya koume deikkó né Mog bagir loi miliyóre ham goríbolla saiyó de ekkán zagar mazé zaiyóre. Buijjó né, furafuri hamot dó goijjá no, ek sáptat dó no, 5 dinot dó no, Rohingya koumoré nisfo nabud goijjé dé Mog bagiye. Te iín endilla zalem háiwan ókkol, tuáñra har uore borosa tawakkol goró dé bazi ól. Buijjó né, tawakkol goittó mone hoilé Allar uore tawakkol goró. Buijjó né, ham goittó mone hoilé Allar hókum, Huzur Pak sallallahu alaihi wasallamor torika, Allar nobi ki gorí giyé dé, yíanor uore be azadi asé dé, étolla bóli ore bái, enol edgún hotá iín hoó za dé kiyólla hoó faro né? E mozlum Rohingya koum ókkole fottí din endilla WhatsApp or mazé añáráre personal ID ttu beca beci nizor ocántir hábor ókkol, mani video ókkol, hotá ókkol de feçá de asé. Toi iín añára fúni, añára dekí dé étolla bóli ore boddac no óiye. Ar Rohingya ókkole onoráre hoibolla hoó hotá iín étolla hoó za.